Kéngkén bawané cara Sang Hyang Kalantaka, aéng mabawa. Yan kanti sal, matu aling-aling ikanang Kediri, begitu. Wéh, yén sing ulih. Nah, pangabih Kediri Raja mai tusing nyaman. Ya. Cukup pradnyan kusira. Mula-mula dahat manungsa. Maweluh tegap tu, narta siapa yayo niki prapta mengké. Wih, bisa nawang nyén teka mai di jumah. Yéi! Walu nata. Eh, walu nata anak ibu nyai. Ma bener kayu-kayu satu dah. Yayo niki. Macan gading karo wentene Kadiri, prapta mengkéné lamakane sida anempal ke diri kana mas. Oh, macan gading Kediri rajane lakon diri anempal. Ya, Bang. Nah. Pangaken-aken ikanang Sinatria, macan gading marikanang Kediri, mari. Wih, pangakun cainé macan gading uli Kediri Raja. Wadiang Prabu. Dong mingkéné, polah macan gading kang Sinatria marikanang Kediri. Oh. Mula kekéné tingkah macan gading uli Kediri Raja ke gumi nanak. Wani anyuduk muangan kenang dadanku wong pawitri di kalangan aduru. Peh, sing lek cai sedeng waké pules nebak sada nak luh tebak cai. Ini kesinatrian tu. Dija kawisésan ciné, dija kesinatriané. Maka guru tu. Nyén guruné. Wong kéné kita nyajaraken. Cuy. Huh, kéné pelajar. Waduh. Wah. Yéi. Walu nata. Eh, walu nata. Apa, apa, apa? Wih. Apa? Sing sal kang lumaksanan ulun mangkat. Pelih kéto. Benar. Benar. Sinatria dudu juga mangkat. Oh, orang satria dudu. Yayan ingulun nirgawé angabangaken ganti nikanang kasinatria. Yayan kita kang kadiak apa? Ah, mati-mati wong tanpa dosa. Ah. Cenik kelih dua banyak. Ya, benar. Tuh, cenik kelih dua pada dua matiang. Yayan sama kena ring di juga. Ring ganti nikanang suudamane kasinatria tu. Wah. Ini. Duh, nyalahan ini modal kesatria. Apa, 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 apa? Kéngkén, kéngkén, kéngkén. Ulun amati-mati dong kantosa. Dong, iya. Iku sing salah, aduh, ada. Oh, ini pelih pejalan tiang, matiang-matiang anak sing lah pelih. Itu aduh, kanang karena kalih, mangke bébék, aku dah kena kanang tu. Eh. Oh, tiwak aku dah ganti di kanang sanjang tu. Jani ngelah koping, bék-békan kopingé. Yén misi curek, kadang curek né. Héi. Apa benar curek, ya? Nggih. Menawa kita pinaka patih tan kaweruh lingkang kaputusan saisih teng wanda. Anu kang senengah guru pineda marikanang jagat. Nah, I Déwa Panawang ada dadua di gumine rwa pineda. Cetana, cetana. Bapa akasa ibu pertiwi. Bapa luhur akasa ibu pertiwi melangin ninguan. Pangiwa kelawan penengan Dharma Sadu kelawan Dharma Weci. Nah, pangiwa Dharma Sadu ajaka Dharma Weci. Nah, bener luwih sajaran dah. Beneh kula saja raos déwané. Iya, aja beda kunang swadarman. Nanging ngapta nyucun sang-sangkan paran mudi, moksarta jagat ida, iya, ida jagat. Ah, Bu, bilang aja. Angodar gatine kanang, pangiwa lan panengen. Cetana, acetana, Dharma Sadu lawan Dharma Weci. Ah, niku sane kabaos manuwun Ratu. Jujur ane madan besik. Nggih. Ngalih ané madan kamoksan. Kéwala dasar ngalih kamoksan itu. Nggih, nika sané pidakin sané mangkin. Nyak mirib bakat moksa. Nah, nyak mirib. Yén ngoné dé kadi rasa tikas di kecekane. Patut. Ulah-ulah, amati-mati wang tanpa dosa, nyén koné nak kemamang moksa. Dija sastra cén mengaku. Sastra neken kemunggah. Wah. Wah. Wah, dia Prabu. Adi bener. Siap. Aduh, dah lawan, aduh, dia. Aku itu maweh petutur lawan sira Walu Nata Indira. Wah, liu Nyai Masuang munyi nutur ni Walu Nata Indira. Menawa kita sampun rumaksa marikanang rasa sariran. Iya. Masih dheweke suba saja. Ya. Cuy. Begini nah. Ini nah. Lamakane tang sing saur di aku. Ah, bang sing pelih, ban. Sadurung rinasana pepekang swadara natan wani yaya niki sirang rakriyana pati parabda mengkene ane kedatuan. Yen sing mula nawang engken ajah-ajah nyaine sing kelmai. Mapan ing ulun wus rinasa jumaga ane kawidyanan yada matangyang ing ulun wani atanding yuda lawan. Sing mula jagat sing bali lakar. Sing bali tanding yuda. Perang tanding. Yan mabener luir saja ratu. Pak, yan saja kéto. Diji nanakan salah-salah. Sira Walu Nata amapan ring rama. Bila kawisayan. Bijil. Salah, salah. Luir nian gunang-gunang tarung langit kok sira. Meh. Hah? Ring di arep tu. Mari kanang jiwa, mari kanang, dija, mari dija. Kanang, mari kanang udan. Luir samudra pira kang kawisayan tu. Yaya teki maku meru pinaka bager yatini. Ni boleh. Sekarang ayo kamu sekarang. Habis. Habis iki, habis. Aduh. Wong kajang apa kita kita? Uling kita panung sawiji. Anu buah, loro setri 15, ajak pakeruan sana. Waduh. Mréné, mréné, mréné. Liwat mangkana. Irika sira Wayu Nata Bipraya ngrasa kunang mencari. Madegaken aku Sang Hyang Catur Ngasih, Sang Hyang Panca Maha, Sang Hyang Panca Pusaka, Sang Hyang Surya Nirmana, Sang Hyang Sipasa. ngadeganga ka Gunung Mahaméru. Anindra aku Baskara loro. Masih aku nawang nanda. Masih aku mesti meresani. Lidah aku mélem-mélem ada pojangan. Wong Brahma kenyang masuk api nasib. Wong Brahma daksina Brahmana nasib mereka. Wong Brahma nasib mereka. Wong Brahma Pancima Mahadéwa pinasuk pancana. Wong Brahma Cengkara Mahadéwa. Wong Brahma Utara Wismatem Rinasa. Yén sampun mangkéné siapa wani lumiat lawan sira wani. Alih manusa buta kesakit setan tamang mesti berkala. Wong sumedang, bagian déwata catur. Bareng udah. Yang gila. Mapan sampun wus nglarang nikanan aji pamurwadas. Maka sedana. Panuju ngarima limalan pangjalan. Pangaksaman ring Paduka Hyang Hyang Betara. Pangaksaman ring Paduka Sang Hyang Raja. Pangaksaman ring Paduka Hyang Nini Guru Betawi. Bersama kena. Jangan mantan Paduka Hyang Mada-mada. Empat sampun wus. Panglarang aji. Menawa ana kirang, maka ayah, maka mati batin, pedas manusa.